til að kasta aðeins fyrir mig, þannig ég sjái bara sé ekki rétt. Svona. Segðu mér hvað seinna.
Ég var búin að gera blaðið mitt hérna. Nej, ik gooi Kors. Nú. Svo kúlaði í ofna. Já. Ég las þetta kannski Nee, ég var alltaf við þessu. Skrifa á skjöldi.
Ég gerði bara í gang. Það var búið að laga kvennafriðin í gær, sko, hinn.
bra. Lengi? Já, sem búið. Bætti það síðast bara þegar við Tilbúið Já, já. Heiða, gangið vel. Já, ég er með 10. Ég veit ekki 10. Það får bíða eftir mér. Emme. Thank you.
Yes. Langar að vinka því að það er margir ástæður að þú ert ekki ástæður. Ekki að svo smá.
Þú veist alveg hvað það fá, var það ekki um 6? Jú. Já, var það ekki, hvað kostaði það? 16. Já.
Sést þetta á ból? Nógu spekill dagsins búinn. Já, nákvæmlega. Já, ég þarf að segja þetta þarf að ból. Þetta þarf að vera ból. Já. Já, hvað það fækir? Nú komið að það minn, þetta var djúpt dýpra. Þetta er of mikið fyrir sunnudag, sko. Þetta er ómikið, það er ekki eins og komið haldið. Heyrðu, ert þú ekki hana í Reykjavík? Jú. Riðill og hluta af útstæðsalögu. Já. Já, það er með bóðsum. Það er ekki teiklögur. Nei, það veit það veit en það er bara vendur eins og þetta. Já, alveg, já. Sunnudegi. Hvenær þarf maður að sjá hverju skráð? Á morgun mjög líka. Því að já. Það ekki. Þetta er svo, hún er allir í haldinu. Thank you.
Góðan daginn, landsliðina. Þá ættu allir leikir verið komnir á allar spjöldstöðunar og endilega gangi úrskurðsfjallum að það sé rétt. Við förum eftir þetta riðla blaði. Við sjáum þetta 1, 2, 3, við spilum þetta 3 leiki í einu og þá sem eitt sviga það er sem þetta skrifa. Við gætum þurft að íta á rauðatakkan hann að check for more maxes í spjaldtölunum. En við spilum sem sagt fyrstu 3 konur spilum við besta 7. Við sjáum að allar reglurnar eru á rauðatakkanum. Við köstum upp á hver byrjar fyrsta legg og í spjaldtölunni er eitthvað sem heitir coin toss og þið ákveðið hvort þið viljið heads or tails og skrifar út á coin toss og það sem kemur upp sá aðeins byrjar fyrsta legg. Ef við förum í oddalegg þá er búna og sá sem að byrja leikinn hann byrjar að búna og það er bara sá sem er nærbúninu, vinnur og byrjar á oddalegg. Ef við erum ekki búin að klára legg eftir 45 pílur eða 15 umferðir þá er einnig punktar.
Við sjáum það á spjaldtölunni í miðjunni, segja sem þetta umferðin núna farin. Þannig að það eru 15 umferðir. Tíma áætlunin er ennþá löngu sprungin. Þannig að við höldum bara gett á björnum, fylgjumst með okkar riðlum og spilum hérna vel, sínum mótherranum virðingu á bíluna og það er bara vatn á keppnisvæðinu. Ég er í mótstjórn, Björns er í mótstjórn, Ási er í mótstjórn, Ásmundur Harðarðana. Ási er þarna, hann er að þessu. Við reiknum með hálftíma í leik, þannig að ef fyrstu leikir eru að byrja núna, þá ættu næstu leikir að byrja eftir hálftíma. Það var bara að gefa nokk og gangi ykkur vel.
Nee. Upp á 16 skrifa.
Já, ég veit ekki á einu.
En gerir ég headset fyrst því? Já. Kýrst henni mjög eftir. Hvað það er? Það er svona sem þú komið. Þú mátt alveg fyrst við hérna. Á ég að segja headset fyrst? Ég veit ekki. Ég ger alltaf fyrir hún Jú. Tveir. Ég er alltaf bara með hann. Þetta er glæðið. Taka 6. Sagður ég hann til. Já, taka 6. Það er nú fyrir það. Allir búin eitthvað innrétta hérna skóli að gera. Það er eitthvað verður að dekka í næsta leik. Sko þeirra skiptist þetta að. Ok, kemur, gangi ekki það.
ekki spila.
Tails. Erum það að taka 6? Já. Erum taka 6 mínútur? Nei.
Getur þú slegið inn fyrir mig? Nei.
Bíddu. Hún er eftir. Nei, fyrirgefðu.
Ég gleymdi því. Hvert er þetta 86? Ég gerði
Við byrjum bara beint.
Ja,
Og þar skrifar Davíð og Sævar skrifar svo vesturstöldi og þar skrifar Guðjón, Rúnar og Þorsteinn skrifar svo vesturstöldi og ég skrifar það. Davíð er það best að skrifa um sveðin.
Svona við byrjum.
síðast kastið fyrir ból. Já. Já. Áfram gerir X.
Nej. Jeg vil ikke hugsa það.
Thank you.
Bara ég hef aldrei lent í þessu.
Έχω μισό. Jawohl.
Ég var ekki viss.
Jesús. Margir sér að með á þessu. Þetta sé sannig.
Til
Thank you.
James. Då börjar vi bara.
í Tripoli. Verður kannski markefinn og inn? Já, þess vegna svara að skrifa
Leikur svo var hérna oft Þið hefur tekið annars spjall. Og ég verið að ákveða. Það getur ekki verið á Nei. Við erum hérna. Svo sagði ykkur eitthvað við þig. Þú vil ekki vera í þessu myndar. Árgís Óttarja. Bella. Er ég? Já. Heils. Hvernig svo? 1-4-1. Ingibjörg. Já. Var það 4-1? Já, myndar. Hvað segir þú? Heils. Takk 6 eða 5 eða? Takk 6. Já. Má ég? Hvað vantar þér núna? Það var bara svo spila með þér. Sævar. Sævar fór. Má ég hlaupa alltaf sæt kring og tjekka á þig? Tösku utan tíni síma. Grins. Lengi getur voruð þessi. Hver vann þetta aftur? Varst ekki þú? Já. Ok. Ég mann. Nei, ekki alls það. Ég meiddi það. Já. Maður er svolítið þannig núna, ekki með lit í hárinu. Maður er svolítið basic. Ég trú það. Nei, ég er bara svo. Það gæti ekki verið meira saman. Það ætti náttúrulega bara að mjúta það.
Já, þetta er doppel 12 og svo doppel 1. Nei, þreifaldur doppel 12. Nei, Joe, kannski ekki maður. Let's go. Þetta verður alveg tröflað. Nei, guð. Nei.
Já, þetta er æðislegt. Fínt.
Getur stimplað inn um mig?
Kommer ni att välja? Jag väljer. Nej, det tackar jag. Har du så snabbt, va?
Ponle picante.
Nei, ein. Kílan lókar ekki að þjá. Loksins, að koma
Ertu?
Hann er á bóknum, hann á frá